La dent du lion. Badou préparait des galettes de millet. Pendant ce temps, son grand frère Kofi racontait l'une de ses aventures de chasse aux enfants du village. Vêtu d'une cape en peau de zèbre, il brandissait sa lance par-dessus son bouclier orné de cornes de gazelle, et tous les enfants l'écoutaient captivés. Kofi accompagna Badou et se mit à raconter ses nombreux exploits de chasseur. Badou soupirait en levant les yeux au ciel. Elle connaissait toutes ces histoires par cœur. Et puis, elle n'aimait pas qu'il la traite comme un bébé. Mais soudain, Kofi cessa de parler. Il s'accroupit et examina une trace au sol. « C'est une empreinte de lion, murmura-t-il soucieux. Reste ici, Badou. Je vais aller voir si la route est sûre. » Kofi partit le dos légèrement courbé et disparut derrière une colline. Badou s'assit sur une pierre et attendit. Mais les minutes passaient et Kofi ne revenait pas. Badou commença à trouver le ton long. Elle pensa, il me fait sûrement une blague. Alors, au bout d'une demi-heure, il s'impatienta et décida de reprendre la route. Mais quand elle eut passé la colline, elle aperçut un bâton planté dans le sol. « C'est la lance de Kofi !» s'étonna-t-elle. « Pourquoi l'a-t-il laissée là ?» Badou saisit la lance et s'avança encore. Un peu plus loin, elle découvrit le bouclier de Kofi orné de cornes de gazelle. Elle pensa avec inquiétude. Il est sûrement arrivé quelque chose à Kofi. Badou quitta la route. Elle marchait à travers les hautes herbes de la savane quand elle trouva la cape en peau de zèbre de son frère. Mais elle est déchirée. Remarqua-t-elle de plus en plus inquiète. C'est alors qu'un terrible rugissement retentit. Badou tressaillit et s'accroupit aussitôt. Ses jambes tremblaient et son cœur battait à toute vitesse. Fébrilement, elle écarta les herbes et aperçut un vieux lion qui donnait des coups de griffe sur le tronc d'un arbre. C'est alors qu'elle vit Kofi. Son frère s'était agrippé à une branche pour échapper aux fauves, mais il était à bout de force. « Kofi va tomber, se dit Badou. Je dois l'aider. » Elle saisit le grand bouclier et se mit à le balancer de gauche à droite en poussant de petits cris. Aussitôt, le lion tourna la tête dans sa direction. Puis, il se désintéressa de Kofi et s'avança avec souplesse vers elle. Le cœur de Badou se mit à bondir dans sa poitrine comme une gazelle effrayée. Alors, elle planta le bouclier dans le sol, puis elle revêtit la cape en peau de zèbre et se glissa entre les herbes. Les rayures verticales lui faisaient un excellent camouflage. Le vieux lion ne remarqua pas Badou. Toute son attention était fixée sur les cornes de gazelle et la bonne odeur des galettes de millet. Le lion s'avança
lentement, et lorsqu'il fut près du bouclier, il bondit brusquement en poussant un terrible rugissement, mais il fut surpris quand ses crocs se plantèrent dans le bois dur du bouclier. Au même instant, Badou se redressa et frappa le lion avec la lance de Kofi. Elle n'avait pas la force de son grand frère, mais la pointe de la lance piqua la cuisse du vieux fauve. Il rugit de douleur et s'enfuit rapidement. Lorsque Badou retira la cape en peau de zèbre, Kofi reconnut sa petite sœur. Il courut la rejoindre et il la prit dans ses bras en s'exclamant: « Badou, tu m'as sauvé la vie. Tu es la petite sœur la plus futée et la plus courageuse de la savane. » Puis ils reprirent la route jusqu'au marché où ils vendirent toutes les galettes de millet. Sur le chemin du retour, Kofi dit à sa sœur: « Maintenant, je vois que je n'ai plus besoin de t'accompagner au marché. » Le soir venu, les enfants se rassemblèrent autour de Kofi. Ils étaient impatients d'écouter le récit de ses nouveaux exploits. Mais, à leur grande surprise, Kofi s'assit et dit: « C'est à Badou de parler, car cette histoire est la sienne. » Badou sentit son cœur battre plus vite en voyant tous les regards se tourner vers elle. Alors, elle se mit à raconter ce qui leur était arrivé, et tous les enfants l'écoutaient en admirant son collier, au bout duquel pendait une dent de lion, la dent que le vieux fauve avait cassée dans le bois du bouclier avant de s'enfuir.